¿Dónde está el río? Motherfucker, ¿dónde está el río? ¡Eh! Hace ese sangre un río. El trono de Dan, hijo de puta, siempre ha sido mío. Esa es la primera. Ten cuidado, colega, porque te la juega. Eres un banguela. Este por no toques mis cojones. Soy el único cabrón que no cobra por exhibiciones. ¡Ay! También tenía que decirlo, que podía ser pensar. Pues no, cabronazo, ahora te lo he dicho. Es así, cabrón, que es así. Escucho Nothing But The G-Think, pero en un vinilo, ¿vale? Y tú BTP, ¿qué te crees? No eres MC, yo empecé, tú por el PC. Ten cuidado, hijo puta, porque estoy en el MP3 con los botoncitos en el SMPC. ¿Sabes de lo que hablo? Hablo de DJ, de Sin Ley. Motherfucker, estoy ok. ¿Veis cómo lo hago todo fresh? Y tú lo único que sabes, hijo puta, es jugar a la Play 3. Oye, BTP, maricona de mierda, tú no vas a mantenerte aquí en pie. Yo me quedo y lo tuyo, mi trono lo recuperaré sin tener que cobrar por exhibiciones, joder. ¡Cambio! ¿Qué culpa tengo yo de que no cobre el subnormal? Hermano, si yo quiero cobrar, empezó como hobby y empiezo a ganar. Entonces dejaré los parques y haré profesional, ¿no? ¿No es lo que quieres, subnormal de mierda? Tranqui, hermano, le pongo actitud. Tú quieres dinero, renegado de Red Bull. Hace 3 años el trono, llevas 3 años sin ser tú. ¿Qué te pasaron? Tranqui, hermano, eres un toyaco. ¿Cómo va a ser el trono tuyo, chuparrabos? El trono de Barna siempre ha sido de Chinaco. No te equivoques con esa tate, pero en verdad tú subiste por Gold Battle. Entonces con el Chinaco en el trono entraste. Chupa pollas, va de super rapper. No me cuadra, guarra, otro gol por la escuadra, loco, viene a joder. Los filtros pa' BTP es como el hambre o como Xavi Hernández, pase lo que pase, la pasé. Yes. Hermano, qué puto frasón, locurón. Y el Mister Aarón solo hace técnicas. Y estás que este Cani me gana con sus estructuras mecanizadas. ¡Tiempo! Me chupa la polla pa' joder, porque tirar sangre, hermano, se me da bien. Antes quería ser el mejor y odiaba a BTP, es decir que ahora soy el mejor y lo hago sin querer. ¿Cómo lo hago lo de ser mejor que tú? Y seas un frustrado, ¿te va bien? Y como el Aarón no quiere llorar solo, dice Red Bull, pilla al BTP también. En verdad eres un subnormal, dientes de castor a diario. Yo me paro serio, siempre voy ebrio. Y tú dejaste de lado a tu barrio. Yo sé cómo lo haces, como el doble. Aunque no F sino R, R que R. Que sube, pero por Gold Battle ahora quiere cobrar, pues chupas el alante. ¡Última! ¿Qué quieres que haga yo si no cobras? ¡Subnormal! Me veo perfecto. Un rapero se queja de que cobra otro rapero, un obrero que quiere cobrar más. Yo, ¡cobro! No le voy a decir nada antes, me debe money, manín. Me los debe, pero ¿qué te voy a decir? ¿Lo entiendes? No. Primo siempre siguió en el barrio, pero ¿cuántos de mis barrios tú ves aquí? ¿Qué te crees? Si eres un mierda, ¿qué te crees? A mí me da pena que por mí la mereció la pena. Venir al Mets. Oye, loco, ¿tú qué te crees? Si en un momento te enajelas. ¿Cómo? Sí. Soy el mejor de la nueva. Tú al menos te lo crees. ¡Dale! Yo, ¿qué te pasa? Provoco destellos porque hace tiempo que estoy moviendo los cuellos. ¡Sí, sí! Como poco no sabe, me hice conocido en Gold Battle y tú por tirarme de ello. ¿En serio? ¿Te acuerdas lo del cupón de la Sarita? Ahora Mister Aarón te pica porque eres un julandrón mariquita. ¡Última, Aarón, última! De puta, te doy fuerte. Ya lo sabe, hermano, que yo soy el más cabrón. Es que a Muncheras te iba a dar en la frente, pero ya veo que se te da bien lo de jugar al frontón. ¡Tiempo! Pero bebo del Bourbon y también del Brugal. ¡Ah! Mira a los chavales que ponen el flash y tú te vas a ir rápido como tal. ¿Quieres competir flash contra Gordon, papi? Tranqui, hermano, porque el Aarón se excita. Es conocido por hacer métricas exquisitas, pero depende del patrón, le gritan Julandrón mariquita. ¡Cállate, Memo! Flash contra Gordon.
lo de Gordón es por el relleno. Te quemo, pues maricón, esta vez el mechero me está prendiendo a mí el blon. ¿Qué te está pasando? ¿Eres una estrella? Ahí va. Tranqui, hermano, no me das pelea. Tú no tienes relleno porque me triqueas, pero tienes el doble solo que las malabareas. Soy estrella, mi pana, la realidad es que te doy en la cara. Dice ella que soy una estrella, pero es fugaz y pides el deseo porque este te gana. No me gana, y yo soy ganague, yeah. Y hermano, a Red Bull querías entrar también, pero Red Bull contigo solo ha tenido un fallo. Organizado se queda fuera Aaron y son tocayos. Son tocayos, puto Yaco, te lo explico. Quería explicar su hermano cómo va esto del micro. Yo no le gustan los grandes porque hay favoritos, y si tú entras antes es porque eres prototipo. Aarón, celébrala, cómeme el cipote. Al cabrón de maldad le va a dar un brote. ¿Cómo vienes esto a celebrar si es una final sin bote? Ah, ¿sin bote? ¿Mongolo? Díselo. ¿Tengo dotes como un toro? Sin comerte el cipote ni organizaciones te llevo lingote de oro. ¡Lingote de oro! Pero tranqui, hermano, rapeas como el Zoyer. El cabrón dice que es un toro, pero si raya, si el del toro no le coge. Yo, que no le coge, papi, no te estreses. Te lo hago fácil como el Classic que se crece. Ya lo sabes que me voy a montar en el party y que se prepare el ranking de la FMS. Con ganas, yo iré mañana por 150 pavos, ahí sí te joderé. El Aarón loco parece Casillas, solo por el nombre la para cada 2x3. Chavales, que pueda que sirvan los flates de aquí. Y quedaros, porque el comedor va a tener exhibición contra negro. ¡Poner flashes, hermano! ¡Poner chavales, los flashes! ¡Que es la última! La última, ¿no? ¡Arranca, que no vais a ir a la ni nada! ¡Un minutito! ¡Nos queremos! ¡Para BTP y para más el Aarón! ¡Uno! Que la has tirado.